Claudia Candia jupasti yatichiritakiwa yatiqaskaraki, jilata kullakanaka, jupaxa purt'anirakiwa Cusco markaru, jupaxa Lima markanwa yatiqaskaraki, ukatxa purt'apataynawa Puno sullka suyu chiqanxa yatiña utanakaruwa, ukanwa jupanakasti Warakaruwa yatist'apxaraki. Jilxa jupa kullakaxa kunjamsa yatist'araki, kunjamsa nayraqataruxa aymar arusxa irptaskaraki, wawanakaru yatichasna, yatiña utanakana, kunjakis ukax ampi kullaka, jaqhat'awmalla, aski qhantatipana. Aski qhantatipana, jilata Walter, ukhamaraki taqinpacharusa arunt'apxañäni, aski urukipana sasina. Wal, nanak. K'aritu ukax chiqata. Chiqa ukaxa, nanakaxa, khas tuqina Puno markana wawanakaru yaticht'awapxta, aymar aru, ch'amampi arsusiñataki kunatixa, kan janikiwa wawanakaxa aymar arsuñ munxapxiti, ¿no? Ukatxa, nanakaxa irnaqt'awapxtxa, tayk awkinakampi kunatixa, jupanakaxa utana, ch'amanchapxpana wawanakaru, aymar arsusiñataki. Ajá. Wawanakax yatiqañ munasipkiti, jan ukax phinq'asipxicha ampi. Nayraqatpachxa phinq'asipxana, ukat nanakaxa suma arxayapxta, ukat jupanakaxa sumaki tantiyt'asipxi, ukatxa arsxapxi nanakaxa arxayapxta, aymarata, kamisaraki, ukham arunt'asiñäni, jupanakaxa waliwa sasa, larurasipxi, ukatxa yasta, sumaki. Tayk awkinakas kamsasipkis kullaka. Walispaw sasa, jupanakax sapxi, taller jupanakamp lurt'apxta, ukat sum amuyt'ayapxta jupanakax. Tayk awkinakarut jumanakax yatist'apxtax. Ajá, jupanakarus taller lurapxta, suma wawanakar yaticht'añapatak, wawanakaparu. Uta chiqana. Jani, yatiqaña. Kipka yatiqaña uta taypina. Ajá, yatiqaña uta taypina. Ajá, wanakampiru, tayk awkinakampiru yaticht'awix uthit, jan ukax janikicha. Nayrapachax janiw utjkänati. Nanaka purxapxta ukat sum jupanakaru amuyt'ayapxta ukat chakuchax masin jupanaka wal amuyxapxiw. Taqinimpit jupanakax amuyt'asipki jan ukax mä qhawqhani janipunispaw, aymara janipunispaw sasina. Jani jupanakax sum amuyt'ayapxta ukat jupanakaxa yaticht'asipkak wawanakar sasa sapxitu. Wali sum nanakar katuqt'apxitu, askinakixay akar purt'aniwapxtaxa sasa sapxitu ukat wali k'uchisipxix. Khusawa kullaka, kamsasa iwxt'awasmaxa aka televisión taypita, TV Perú jalluksa taypita, uñturinakaru, ist'irinakarusa, kamsawasmas ampi, iwxt'awmalla. Taqi uñch'ukirinakaru, jani phinq'asipxañäniti, aymar aru arsuñataki, tunu arunakasa, sumakiya ch'amanchayapxañäni.